þarf að endurskipuleggja reksturinn hjá okkur. Við erum ekki keftið menn sem hafið peningum. Þetta eru ótíndir glæpa menn á þessum fristitogurum. Henda helmingi aflans. Haldið eru dauðu fisk og stækki sjónum. Þetta ástæðan fyrir því að kalla krakkana heim fyrir vara laust. Get your stuff together. We're leaving for Iceland. I'm not going anywhere. Hvað ætlar hann sér? Hvað vill hann okkur? Hvenær færðu þessa helvitis peninga? Það engin leið að fá pappa til að selja. Ætlar hann láta okkur fara í gjaldþrot? Ég engin bjargvættur í eðli mínu, pabbi. Forustumaður verður að geta kynkt ælunni. Maður sem sagt kallaður yfir þvert landið til að geta hann anskotast þorramat. Mér næsta halda að þú hafi drepið hennar systur mína. Það ekki margir ungir menn sem fá svona tækifæri í lífinu. Griftu það, drengur. Just wait until all the monsters crawl out from their hiding places. We're just like each other. Based on the opposite side. Why so far? Það ég sem rekata fyrirtæki. Þið eruð ekki mínir gestir.